An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Byen bonswa, byen bonswa, nou adan émisyon Dubplate. An vé di kè la, lè-la zò abityé, paskè i ja rantré an nanm an nou, an san an nou. Jòdla, éfèktivman, zò ka vwè mwen avè on lansan, mé paskè nou ka fè tout biten, si zansèt pa dakò, nou pé pa, si yo dakò, nou ka fè. Donk la, nou adan émisyon Dubplate, swiv mwen paskè nou kay ni on mèt a mannyòk. Ni on boug an mwen la, kan di kan kay vwè misyé Charly, an konprann i té kay pati, paskè tout biten-la ka fèt an dirèk. La zò ka vwè, linivè ka vwè fon a kè a'w, Charly. Kijan, mon frérot? Trankilman, pozéman? An la, an la, nou ka tchenbé fò. Ében, oswè-la, nou ka rèsèvwè on mèt a mannyòk. Tala menm maké épòk a'y, paskè i té adan on gwoup mitik de la Guadeloupe, mé li menm a'y mitik. Zò vé vwè'y? Ében, i ja la, nou ka planté'y, planté pou rékòlté. Atann, Mimi. Yalè la i bon. Byen bonswa, misyé Billy Le Kid. Sa k pasé, non? Onè, rèspè, mon frérot. Rèspè, lafanmi. Ében, mété'w alèz. Ben, alè-la, nou adan émisyon Dubplate. É Dubplate-lasa, jòdla, sé vou. Paskè an sav kè ou sé on vétéran, mé an pa enmé di vétéran. An ka di kè ou sé on léjann gwadloupéyèn de la musique ragamuffin dancehall, sirtou osi an sound system. An sav kè ou ni on pakèt, on pakèt tib, mé la nou kay dékòtiké'w paskè Billy Le Kid sé yonn, mé ban mwen dékatman a'w, ki moun ou yé, ban mwen éta sivil a'w. Éta sivil an mwen, yes I. Ben, vrè non an mwen sé Billy. Donk, non sèn an mwen sé Billy Le Kid, mé vrè non an mwen sé Billy, an fèt Lapwent. É dan lé zanné 70, nou ké di. Souden, awa, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Dan lé zanné 70, an 1970, an fèt. Donk, an fèt Lapwent é an pati an Frans gran bonnè, en. An té ni 2 zan, an pati an Frans. An fè kèlkè zanné a Pari, Pari 3èm. Épi an viré Gwadloup avè lé paran an 1980, dan Kapèt Kanal. É sa té ka ba'w ki laj? Paskè kòm ou pa di nou laj, an té ni 10 an, lè an viré Gwada. Lè an viré Gwada, an té ni 10 an. Donk, prèmyé pati a anfans an mwen, an fè Pari 3èm, épi apré sa, sé Pèti Kanal, kwa. Épi gran bonnè, gran bonnè, an té ja atiré pa le milieu, on va dire, underground. À l'époque, c'était underground, nou té ka di. Sé klè, sé klè. Donk, sé vré kè apré sa, an fè Bosco. An fè Bosco dan lé... Mé jistèman, rété'w la, paskè sa byen, paskè nou ka palé vré. Ou di mwen kè lè ou sòti dè Frans, ou tounen Pèti Kanal. Pèti Kanal, si ou dwèt nou dékri nou komin a Gwadloup la sa, paskè ou ka rézidé, kijan ou ka dékri'y, é answit nou ké débaké si Bosco. Pèti Kanal, Pèti Kanal, sé pi bèl komin ki ni Gwadloup. Bien sûr, monsieur. Sé pi bèl komin, en. Épi sé on koté kè mwen ka afèksyoné, sé on koté an ka réyisi rèchajé mwen, lè ou vwè batri-la vid, sé la, la, tout, la lonbrik a'w téré a. Wè, sé la, sé vrèman sé on espas dè vi, moun vwè mwen grandi la. É sé vré kè lè ou vwè mwen la, mwen vrèman, mwen a kaz an mwen. Si ni on koté Gwadloup vrèman an ka santi mwen byen, wè, sé Pèti Kanal. Lè ou rivé Pèti Kanal, bon, sé on komin ki asé lou au niveau du passé, on va dire, de la période esclavagiste, quoi. Paskè yo ni dé vèstij kè yo rèstoré, yo réyisi gadé. Donk sé vré kè, ki sé té lè an té ka fè atlétis ou lè an té ka fè foutbòl à l'Équinoxe à l'époque, ni on koté yo ka kriyé les marches des esclaves à Petit Canal, ou oblijé pasé pa la pou... Wi, sé on koté anblématik, malérèzman, malérèzman. Anblématik, malérèzman. É an menm tan, sé on koté ou oblijé pasé pou mété'w an fòm. Sétadi kè spòtivman, sé la lé spòtif an débi dè sézon kay... Merci beaucoup, Cindy. Excuse-moi, Billy. Merci, madame. Merci beaucoup. Yeah. Sé la lé spòtif kay mèt yo an fòm. Donk sé vré kè sé on koté ki asé lou an émosyon, mé an menm tan ki sinonim ban mwen dè rèmiz an fòm é dè byennèt, kwa. Wi, éfèktivman, an vwè kè ou té ka fè dé tuto si sa, ou sé on boug jistèman ki lakous a pyé, an sav kè ou milité anlo, anlo, anlo pa rapò a aksyon-lasa, paskè mwen, an pa ka raté Bosco, paskè sa enpòtan, istwa Gwadloup-la sa. Mé jistèman, an té ka di'w kè an sav kè ou sé on kourè a pyé. É ou té fè jistèman on maraton, an ké di sa konsa, mé sé té pou ki kòz? An fè Pwentapit-Moul. An fè Pwentapit-Moul, an fè'y dé fwa. An fè'y on prèmyé fwa, vrèman, sé té pou tèsté, kwa. Mé sé té kont lavyolans, sétadi sé té on péryòd où té ni on résurgence des États-Unis en Guadeloupe, on peut dire, dans les années 2012, 2013, où sé ti frè-la té ka goumen onlo pou des histoires de couleur de bandana, couleur de gang. É donk, mwen, avè piti mwayen an mwen, an pa té ka twouvé pon dòt fason d'èksprimé. Piti mwayen, mé pou gran pa'w. Wi. Paskè Pwentapit, Moul, Moul, Pwentapit. Wè. Hen? Sé vré, sé vré. Kanmenm, hen? Kanmenm, kanmenm. Donk, an ka lésé'w kontinyé. Sé vré, fò mèt adan kanmenm. A ben, soudan. Épi bon, vwala kwa, donk, kon an toujou enmé kouri, an enmé maché, an enmé kouri, an enmé fè spò, donk an di, bon, an kay fè on kous kont lavyolans, menm si sé vré kon ni on boug ki té ka di mwen, èskè an ka pansé kè sa pé aji kont lavyolans? An ka di non, mé an ka fè sa an pé, an ka fè sa an dwèt fè, kwa. Donk sé vré kè si ou vwè sa pé, aksyon mwen pé fè on jenn réfléchi avan i fè on acte de violence, an ka di mwen, an ké fè pa an mwen, an ké amené pyè an mwen a lédifis an pé, kwa. Mé mwen, pou rasiré'w, fason de parler, mwen an ka pati di prensip kè sé pa fè ayen ki sé on pwoblèm. Alò, menm si sa nou ka fè, pétèt sèten moun pa ka konprann rézon-la, pa ka vwè enpòtans-la, mé mwen an ka pati kè dè tout biten sé on énèji. Donk, lè ou voyé énèji-lasa adan atmosfè-la, i kay lè i dwèt ay. Absoliman. Ou suiv sa an di'w la, é linivè ké wouba'w li on mannyè kè ou pa menm sav. É sé la kè an kay désann adan nannan-la, paskè ou palé dè Sen Jan Bosco. Wi. É sa, franchman, rèspè, paskè Sen Jan Bosco, a lépòk, sa pa té on koté kè moun té vé ay. Non, non. Mé an ka pansé kè sé gras a Sen Jan Bosco ni onlo biten ki fèt. Palé mwen dè péryòd-lasa pou lé moun ki pa konnèt. Anfèt, mwen, an té on tèt brilé. An té jenn ti boug menm, lè yo di mwen pa fè sa, sé konsi yo té di mwen fè sa, kwa. Donk sé vré kè an ta pétèt recherche de personnalité an mwen, bon, on va pas faire de la psychologie de comptoir, mé sé vré kè an jenn ti boug, an pa lévé avè manman mwen, papa mwen ki fè mwen, kwa. An lévé adan on fanmi ki adopté mwen, ki adopté mwen bonnè. Donk, sa ki fè kè an té ka chèché kò mwen, an té ka chèché plas an mwen, pa rapò o fèt kè ou pa pòté non a fanmi-an, ou suiv. Donk, sé vré kè an pran lari gran bonnè. É mé kon an té minè, donk, ben, lalwa vin chèché mwen an lari-la. Lalwa-la vin tchenbé mwen on jou, épi yo di mwen kè, bon, vwala, an kay pasé douvan jij dé zanfan, épi vwala, 83, 84, an rantré Bosco, kwa. Donk, sé vré kè sa ban mwen on sòt dè dwati, si ou vlé. Paskè, bon, pétèt sé sa an té bizwen, kwa. É le fait dè ni on ankadrèman avè dé moun, des éducateurs spécialisés. Donk, sa ban mwen, sa mèt mwen adan on larèl, kwa. An mèt mwen ka fè diféran biten, an fè 2 zan patisri. Piskè a lépòk, lè ou té Bosco, bon, sé vré kè moun, lè ou vwè ou palé dè Bosco, moun ka vwè dirèktèman, wè. Vwala, sa té ni on koté péjoratif. Vwala, on koté péjoratif, sé vré. Mé sé vré kè dan lé zanné 80, té ni dé ti boug ki té lékòl Blanchette, ou vwè. Pa ègzanp, lé frè Zonzon, an ka big up lé frè Zonzon, é yo té lékòl Blanchette, sétadi kè té ni mwayen kè ou ka dòmi Bosco, mé pandan lajouné, ou ni on aktivité a lèkstèryè, kwa. Té ni dé zatélyé andidan la, mékanik, menuiserie. Mé o débi, ou ka pasé dé tès psikotèknik, épi bon, yo vwè kè an pé ay déwò la, é an té asé ékilibré, donk an té ka fè 3 simenn patisri aka Nagam, a Bastè, é on simenn o CFA o Rézé. É sa moun pa sav, èskizé mwen, sé kè té ni pwoblèm, sa bèl a tann. Sé kè té ni on Bosco ki té Moul. Sé ni onlo moun ki pa sav sa. Té ni on antèn Moul. É sétadi, simenn-lan té ka fè Lapwent-la, té ka fè Rézé, an té Bosco Moul. É pandan péryòd a biten an mwen si Bastè, an té Blanchette, owa kaz a Gilles Floro. Antouka, Billy, mwen an kontan kè ou ka rivé patajé sa avè nou, paskè éfèktivman, sé on èkspéryans dè vi ki ka fè kè nou ka vwè nonm-la kè ou yé la, lè-la. Ou suiv, en. Paskè éfèktivman, sa ki enpòtan, sé sa kè nou ka woutjenn pou sa nou pé sa vin. Enben, jistèman, an ka fè on ti tranzisyon, lè ou gadé la, nou vwè, nou konnèt Billy. Mentnan, Billy le Kid. Ka ki mennen Billy a fè Billy le Kid? É Billy le Kid, poukwa? Bon, Billy le Kid, dépi tou piti, dépi on moun tann non an mwen, prèmyé biten yo ka di, a, Billy le Kid. Donk, anfèt, on koté, on lè, mwen té ni, an té ja bon, an té bon avè sa. Épi finalman, an di, wè, ben, poukwa pa, kwa. Épi y avait pas, au niveau reggae dancehall, y avait pas de Billy le Kid. Donk, an pa té ka ni pon pwoblèm déja de sinonim, wè, pa té ni pon, pa té ni pon boug a nivo-lasa. Donk, kon sé té non an mwen, donk, an di poukwa pa Billy le Kid. Épi sa ki fè mwen rantré vrèman, bon, a lépòk, an poto ka chanté vrèman. A lépòk, sé té dansé Smurf. Sé té Smurf, sé té HIP, HIP, HOP. Wi, misyé. Nou pa menm té ka di hip-hop ankò, sé té Sidney, sé té Touné Sido, Ice Square Pichon, Bastè, anlè Chan-Darbo. Épi i ni mò a Charles-Henri Salin an 85. An 85, wè. An 85, lè ou vwè yo, bon, yo té ka chèché Ti Malon, rapidman, yo té ka chèché Ti Malon, épi ni on polis, on jandam ki tiré si Charles-Henri Salin. Donk, i té ni 19 an. É sé on ti boug pa anba osi. Donk, sa maké mwen, é sé la mwen ékri prèmyé lyrics an mwen, kwa. Mé antretan, an pa rèsté dan lamizik, an kontinyé dansé, épi sé bokou pli ta kè vrèman an rantré dan dancehall, kwa. Ében, jistèman, nou ni on ribrik kè nou ka kriyé Klip mwa-sa, é ou chwazi on klip. Kilès-la kè nou kay gadé la aktyèlman? Klip-la, non a'y sé Trop d'ordures. Trop d'ordures, il y a des gens qui pourrissent la nature. Wè, trop de voitures, trop d'ordures. Ében vwala. Ében, tann pou konprann, konprann pou tann. Nou kay wouvin èvè Billy le Kid, si sa nou kay vwè la, mé si sa i di la osi. Klip mwa-sa. An Farawo ni kwi an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. What is this music? Tu as vu toutes ces ordures et toutes ces voitures? Check it out. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure, dure. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure. C'est le béton qui avance, c'est les aïeux qui reculent. Encore plus de goudron, moi je trouve ça vraiment nul, car ils arrachent tous les arbres et ils arrachent toutes les fleurs. Plus aucun parfum, miniaque de la puanteur aux heures de pointe à la porte, mais c'est le capharnaüm. Bonjour les poumons avec l'oxyde de carbone, mais comment faire pour respirer s'il n'y a plus d'oxygène ? C'est normal que beaucoup d'enfants aient des problèmes de migraine. Regarde, chez les psychiatres, tous ces gens qui font la queue, ils ont tout pour vivre heureux, pourtant ils sont malheureux. Ils devraient prendre le temps d'aller voir d'autres paysages, mais ils sont tous les jours bloqués dans les embouteillages. Ouais, trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure, dure. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure. C'est un problème local, c'est aussi un problème mondial. L'homme se comporte avec la nature vraiment comme un animal. Ils éliminent les éléphants pour leur défense en ivoire. Pour encore plus de richesses, de pouvoir et de dollars. Ce sont les vendeurs de fourrures qui ont touché le jackpot, en massacrant pendant des années des millions de bébés phoques. Well, c'est sûr, ça fait classe d'avoir des pompes en croco. Mais l'on verra certains animaux bientôt enfermés dans des zoos. Les fonds marins, les océans sont exploités à outrance. Puis dans les filets industriels, les dauphins n'ont aucune chance. Et bien qu'elles soient protégées, ils assassinent les baleines pour en faire des rouges à lèvres. Est-ce que ça en vaut la peine ? Briser la chaîne écologique, profit de la consommation. C'est de la connerie humaine et de l'autodestruction. Partout c'est le même problème, au nord, au sud, à l'est, à l'ouest, tout le monde reste indifférent. Mais trop d'espèces disparaissent, boy. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure, dure. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures. S'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure. Tu leur parles de Tchernobyl et tout le monde devient amnésique. Peux-tu me dire pourquoi là-bas il y a tant d'enfants trisomiques ? Ouais, je te parle de vie humaine et non de statistiques. La prochaine guerre sera la dernière car elle sera atomique. Ils sponsorisent les assassins et les appellent scientifiques, qui manipulent la génétique et font des bombes chimiques. Dépensent un paquet de fric pour des armes apocalyptiques. Mais que font-ils pour tous ces gens qui crèvent de faim en Afrique ? Ils comptent la caillasse par millions dans leur campagne politique. Ferment les yeux sur le tiers-monde, tout cela n'est pas logique. C'est un esprit satanique qui partout sème la panique. Le présent est chaotique, l'avenir est catastrophique. Il y a des déchets toxiques dans l'océan Pacifique, déchets toxiques dans l'océan Atlantique, déchets toxiques partout en Amérique. Déchets toxiques aussi sous les tropiques, mais il y a bien trop d'ordures. Trop de voitures, si continue à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure, dure. Trop d'ordures et puis bien trop de voitures, s'ils continuent à cette allure, bientôt il n'y aura plus d'air pur. Ils s'en foutent pas mal, c'est sûr, alors ils détruisent la nature. Mais pour les générations futures, la vie sera vraiment dure, dure. Petit à petit, ils enlèvent toute la verdure. Plus aucune chance alors pour l'agriculture. La canne et la banane sont dans des mauvaises postures. Les bâtiments, les HLM ont pris la place des cultures. C'est le business de Babylone, mais qui prend de l'envergure. Ils polluent notre air et la terre, ils la torturent. Dans toutes les mangroves, ils vont jeter leur pourriture. Mais c'est encore la Zion qui en prend plein la figure. Les politiciens traitent le sujet avec désinvolture. Essaient de nous endormir avec des paroles obscures. Ils nous parlent de fracture et puis de conjoncture. Mais regarde dans le pays, mais c'est la déconfiture. Les marées noires en Europe, c'est encore une bavure. De la marque de la bête, en voici la signature. Ils détruisent toute la planète au fur et à mesure. Mais la terre se vengera un jour, Black Man, ça j'en suis sûr. Trop d'ordures. Ében, vwala, nou toujou adan émisyon Dubplate èvè on mèt a mannyòk, Billy le Kid. Jistèman, nou sòti vwè klip-la, Trop d'ordures. Donk, nou kay rèbondi si sa. Mé kòm an amon ou té ja di dé biten kan ou tjenn, nou ké dékanté si sa. Alò, y a trop d'ordures, poukwa ? Ben, trop d'ordures, dépi ou maché an lari-la, ou ka vwè kè nou ni on pwoblèm de déchè, kwa. Ki sé an Gwadloup, ki sé dans le monde, hein, piskè aparaman ni on sizyèm kontinan ki fòmé, hein, ki avè zòdi é plastik. Donk, é sé vré kè tèm-lasa, sé on tèm ki vin mwen pa rapò a sargas. Sé vré kè nos plages an nou, nos plages sont défigurées, tu vois, par rapport à ça. Et donc, c'est tout à fait normal, fò an té fè on lyrics anlè sa, kwa. Donk, si an ka konprann byen, pou lé moun ki pa sav, ou sé on DJ militan. Wè. An pé di an sé on DJ a sound system. An ni trapé lachans, an pé di sé on chans k'an trapé dè pé pozé an studio avè Karukera Sound é big up KSS. É sé on chans pou mwen, mé pou mwen, lanmou an mwen menm é pasyon an mwen, sé sound system. Menm si an pa a lafich, mé pasyon an mwen, sé lè ou vwè lé monitè a lafich ja pasé, épi mic-la ka touné, sé dè vin gadé ka chak moun ni an vantay, épi tèsté lé enstri, kwa. A, mé sé la ou ka vwè ki moun ki ki moun, an vérité. Mé jistèman, ou palé dè péryòd a KSS la, paskè jistèman, sa trè byen. Ou ni on pakèt, on pakèt tib, dakò ? An té vé kè ou dékanté yo. Mwen, an ka édé'w, ou ni Rata 4-4. 4-4. Rata 4-4, sa fèt kijan ? Si ki konsta ? 4-4 sé on istwa vrè, an pé jen las répété sa. 4-4 sé on istwa vrè, bon, an pati larmé, an pati larmé dans les années 90, jis apré Hugo, an pati larmé, épi lè an viré, an té ni on ti choupèt, épi ti choupèt-la fè mwen konprann. Bon, an pa viré toutswit apré, an viré dé twa lanné apré kanmenm. Fò ou jis adan sa ou ka di la. Fò ou kalé biten-la byen, wè. Donk, sé vré k'an viré dé twa lanné apré, épi bon, lè an vin tchèk choupèt-la, choupèt-la fè mwen konprann kè bon, le temps a passé. Souden. Vwala, souden, kè sa pa kay pé fèt kon avan, kwa. Paskè i ni on boug, épi bon, vwala, kon mwen menm, an asé posésif, kwa. An ka di, mé kijan, biten, épi on jwé an vrè bouga, é an vrè bouga, donk 4-4. Linivè ka wè fwaké a Billy. Non, pa di mwen sé sa menm. É sé sa menm. Lè ou gadé, bon, an té ni on sòt dè ti èn, kwa. An ka di, mé kijan, biten, machin, épi bon, vwala, sa pati konsa, 4-4, Rata 4-4, épi bon, vwala. Donk sa fè on gwo, gwo tib. Alò, ou ni on pakèt a dòt tib. Ki son ki tounen tib, paskè an sav kè ou ni dé klasik osi, nou ka palé dè tib, mé vwa, ou sé on léjann gwadloupéyèn sound system, donk sé dé klasik. Ki klasik osi ki pèmèt Billy dè fè'y sizé, ankré adan sound system-la ? Ben, ni Taybas osi. Ni Taybas osi, bon, ni diféran son, en. Mé sé vré kè o nivo sound system, sé sirtou 4-4 avè Taybas ki maké péryòd a'y, paskè bon, sé son-lasa an chanté le plus osi, à l'époque. Mé ni on son, ni on son jistèman, alò, ti mwen pi résan ki sé la, é sé on son kè ou ka palé dè listwa black. Wè. É mwen, sa ki entérésan avè mwen adan son-lasa, sé kè ou pa dans le côté agressif de la chose. Ou pa la pou jéné pon moun. Pa kont, ou ka rèlaté dé fè. Wè. É sé sé fè-lasa, selon mwen, ou ké di mwen si an ka twonpé mwen, sé sé fè-lasa kè ou ka pèmèt dè moun dè konprann, d'èkspliké kè vwala sa ki fèt, vwala sa ki fèt, kijan nou pé sòti adan sa, mé nou pé pa niyé sa nou yé, nou pé pa niyé sa ki fèt. Ou ka vwè dè kisa an ka palé'w? Wi, sé Krim kont la nasyon nwa. Ban mwen, wofodoni mwen, vit fè. Krim kont la nasyon nwa. Les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire de l'humanité, nous ne voulons plus être les bâtards. Ou sé on powèt. Vwala, ou vwè ti fraz-lasa ka fè kè ou ja di anlo, ou ja di tout, mé sé kouté pou tann, tann pou konprann. Son-lasa sòti dè ki biten? Son-lasa, ben, i sòti an fon a kè mwen, é i sòti adan on péryòd osi où, bon, sa va dan lavi ni dé wo é dé ba. Donk, sé vré kè an té adan on péryòd osi dè rèpli si mwen menm. Donk, sé vré kè an travay lyrics-lasa anlo. É sé péryòd osi a l'overground. Sé on bèl péryòd osi, on péryòd an té avè Zébris, an té avè Kojiman, an té avè Selecta Anderson, Lexi, Lexi é Mikey Lion. Sé on bèl péryòd osi, sé an péryòd-lasa an pofiné lyrics-lasa avè Julio, ki té ka fè lé GSS in Action. Donk, an té si Moul, owa la Sister. Donk, sé vré kè pa té ni gran choz alantou an mwen, mé sé sa ki té ka rèsté mwen, sé té mizik. Donk, an apwofondi son-la. É sé vré kè, apa lé son k'an anrèjistré, pou mwen, sé pi bèl son an mwen, kwa. Ében, antouka, si sé sa ou ka pansé, mwen, sé sa k'an ka pansé. Dakò? Pou mwen, sé on réyèl gran klasik. Ében, jistèman, nou ka palé dè istwa a nwè, mé nou ni on ribrik kè yo ka kriyé Vwè nou, nou menm an nou. Nou kay bokanté èvè mèt a plas-la, misyé Charis. Vwè nou, nou menm an nou, Dubplate asi Kanal 10. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, èskè ou tchèk? Ében, mi nou, nou adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou. Zò ka tann kè ni on son ki ka fèt, a pa on dézon, sé on son, paskè sé on enstriman dè mizik. Ki di enstriman dè mizik ka dégajé énèji, ki di dégajé énèji ka nouri ka. Byen bonswa, Mèt Charis. Byen bonswa tout moun-la, byen bonswa Zébris, kijan nou? Ében, an la, an pozé, an trankil, an ka fè alé, an nou adan Dubplate, adan ribrik a'w, Vwè nou, nou menm an nou. Jòdla nou ka palé dè ki biten? Ben, nou kay palé dè tanbou. Wè, mé sa ka akonpanyé tanbou-la, mé a pa tanbou-la. Ou pé privé mwen dé fwa. Alò, dè ki biten nou kay palé? Nou kay palé dè chacha Marakèch. On enstriman i enpòtan. Bon, èskè nou, pé enpòt la i yé, anfèt, i ka rantré adan mizik-la, sé on lyan, i la pou i lyanné mizik-la, tout mizik-la. Lè ou ka kouté mizik-la san Marakèch, ou ka tann, i ka wouklé, ka manké on ti biten pou dousi, pou, wè. An ka vwè sa ou vlé di. Wè, ou tann son-lasa, sé ka sa ka fè'w sonjé? Mwen la, alò, èskè sa ka fè mwen sonjé on biten? Pa fòséman, mé sé vré kè lè ou ka soukré'y konsa, lè ou ka soukré'y, sa ka ba'w li konsidéré sé on ti bèsèz. Ou suiv, wi. Lanmè-la, vwala. Lapli-la. Sé biten-lasa, ou suiv, sé, pou mwen, vwayaj-la, sé grenn-lan andidan, sé biy-la, la sé grenn toloman i adan. Alò, jistèman, èspliké nou, chacha-la, sé a baz dè ki matéryo i ka fèt? Natirèl, an ka pansé? Wi. Dakò. É èvè ki stil dè grenn kè nou pé twouvé adan? É answit, ou ké èspliké mwen pou ki biten ou dékoré'y konsa, èskè sa spésifik? Alò, déja, pa mwen ki dékoré, an menm tan ki prézanté Alchas, ki sé on jenn artizan Dantana, Marigalant. Ka ba'y on klendèy, padavwa nou ka raplé kè Marigalant sé Gwadloup osi. Sa trè enpòtan. Ah, sitou. Wi, non, mé moun ka oubliyé sa. Dézirad. A pa paskè nou pran on bato kè nou pa kay Gwadloup, mé délè ou pé pran on bato é rivé. Nou Gwadloup toujou. Yo ni, an ka rasiré yo, Marigalant sé Gwadloup, Gwadloup sé Marigalant, nou ka fè yonn nou ansanm. Donk, la sé on artizan, kon ka di, sé Alchas ki monté on mak, anfen, non, sé Alpha, otan pou mwen, ki monté on mak a chacha ki sé Alchas, jistèman. Ok, donk, dorijin, i fè on kontraksyon avè lé dé, kwa. Egzaktèman. É li ka réprézanté, kon ou ka vwè, ou ni kat a Marigalant anlè, é dapré mwen, anlè chak modèl i ban nou pou nou mèt an boutik-la, té ni kat a Marigalant anlè. Ou wè, si ou byen gadé, ni ti kat-la anlè. É i fèt a baz dè, èskè ou sav kijan nou ka fè sa? A baz dè Kalbas. Kalbas, ou suiv, é, bon, apré, an pé di moun, sa pa, mwen, an ka ba an gran respé tout sé moun-lan ka fè chacha, en, paske si ou ja vidé on kalbas. A, ni travay, wi. Ou pa, ou pran lodè a sa. A ben, ni travay, ni lodè, ni tan é pasians. Sé klè, pou grajé, mété pwòp menm. Sé sa. Ében, sé misyé ka fè on bèl, trè bèl travay pou yo vidé kalbas-la. É apré sa, ni sa ki ka mèt bi. Mé frè-la, li désidé ka mèt grenn toloman. Alò, sans vouloir couper, menm si an ka fè'y, ni on diférans de rézonans ant bi é... Nòmalman. Dakò. Mé, lè ou rèsté gadé, sé sa an aprésyé èvè frè-la. Frè-la pòté dé kalbas ban nou, i ka soné konsi sé té bi i té adan. An ka tann li, wi. Alò, ki grenn ki la, jistèman? Sé grenn toloman i adan. Ok. Sé grenn toloman i ka itilizé pou i fè biten a'y. É sa sé baz, sé konsa pou fè chacha inisyalman. Avè grenn toloman, éfèktivman, avè lè endistriyèl, nou vin mèt dé bi métal adan pou i ni on rézonans. Sé kon métal-la vin enpozé piti a piti adan enstriman a mas. Donk, bon, fòséman, chacha-la trapé tay. Mé frè-la réyisi twouvé on tèknik ki pèmèt li dè fè on chacha, i ka soné èvè grenn toloman. Mé kan té ka di'w, èskè i ni la posibilité dè chwazi dòt stil dè grenn pou on lòt stil dè son? A, boug an mwen, ou sav on biten, kòm mwen adan ribrik an mwen ki sé Vwè nou nou menm an nou, nou ké envité sé mésyé. Mé pou yo èkspliké nou sa. Vwala, vwala. Sé yo lé èspésyalistes tou. Mwen la pou mwen montré kè savoir-faire a Gwadloup pa ni limit é kè lè nou vé rèviré anlè dé savoir-faire ki té ja la, nou pé fè'y. Menm a lè endistriyèl, nou pé fè'y. Mé ou vwè, sé sa ki byen, paskè sé sa an ka aprésyé, paskè ou rebondi si on biten, é an ka pansé sé on biten enpòtan. Ou sav, ni dé moun ki té éséyé chèché, ou di mwen, wi, an ka pansé kè ni dé grenn ki biten. Vou, natirèlman, ou ba farawon-la sa ki ka apatyenn a farawon-la. Ou di mwen tou senpleman, kòm spésyalis-la sé yo, mwen, an ka prézanté travay a yo, mé dèmen maten nou ké envité yo adan ribrik a'w. Ében, sé sa, yonn a lòt, mé lòt a yonn. Toujou, sa sé ou ki pòté fraz-lasa ban mwen, é an ka kwè kè lè ou pòté fraz-lasa, ou ka di, bon, mé misyé té ja ka obsèvé mwen lontan, anfèt. Paskè pou mwen, ou bay tou sa ki larèl a sa nou ka fè avè Kréyòl Faktori, sé yonn a lòt é lòt a yonn. É la, mwen, lè an ka vwè dé artizan ka fè dé bèl travay, sé pou sa an pasé dè Ti Fwéta a Kréyòl Faktori, en. An té pé ka dakò, an ka fè biten an mwen, an ka mèt biten an mwen an valè, an ka mèt biten an mwen an vitrin, sé tan mwen. Ében, pwen final, en. Pwen final. Mé boug-la pa lévé pou Charis. An lévé pou Gwadloup. Sé, èvè Gwadloup, sé mèt douvan osi tout bèl biten ki ka fèt Gwadloup, tout savoir-faire ki ka ni on wouchach dèyè é ki ka pèmèt nou dè pé di, po, mé sé vré, nou ni vrèman talan. Si nou ka douté dèmen, enki gadé Dubplate, zò ka rété douté. Ében vwala, ou di tout biten-la. É pou nou rèvin si kalbas-la, antouka, félisitasyon, mon fréro. Pou nou rèvin si kalbas-la la, lè frè-la ni divè tip dè gwosè a kalbas kè i ka fè pou chacha-la, èspliké nou sa ou sav antouka. I ka pati dè pli piti la, kè ou pé kenbé adan on sèl men. I ka sonnen. A wè. A, boug an mwen. É ou ni sé pli gwo la. Ou ni vrèman dé gwo kalbas. Apré, frè-la limité an fonksyon dè sa lanati ka bay, en. A, sitou. Ou sav, sa sé on métyé ki 100% lyé avè lanati. Si lanati désidé i pa ba'w ayen jòdi-la, ou pé ni tou chacha anlè stann-la. Mé, an fonksyon dè sa lanati ka pòté bay, i ka fè èvè sé tay-la. É an ka kwè, tèlman sé mésyé fò, paskè yo nèg é yo sé dé Gwadloupéyen, an ka di'w sa, tèlman yo fò, kenpòt tay-la lanati té ba yo, an ka kwè yo té fè on chacha ban nou. Sa té bèl, sa bèl sa. Si té ba yo li konsa, yo té twouvé on mwayen plen, èvè di nou, mé non, mésyé, gadé, nou ké soukwé kon-an. Menm si sa pa ni pon sans, yo té fè, yo suiv, paskè nou enmé Gwadloupéyen, nou byen enmé dépasé lé limit. An ka konprann sa ou ka di la, mé kan té kay di'w, adan artizana-la kè frè-la ka fè la, sé yenki chacha kè i ka fè oubyen i ka mannyé, konyé dòt biten? Li, sé chacha i ka fè. Sé spésyalité a'y menm. Sé spésyalité a'y, é a pa sèl-la. Li sé èvè'y nou désidé nou ka fonksyoné o Kréyòl Faktori, mé ni dòt osi, en, ni dòt, ni on frè osi ka fè Sentwòz, ki ka fè dé trè bèl chacha, trè koloré. Li, frè, tala, i tibwen, i ni on stil tibwen pli artizanal. Lòt-la ni on design. An pé menm di stil, an ké di ni on design, mon frè. Ou konprann sa an vé di'w? É ou pé twouvé, sé sa ki bèl osi Gwadloup, sé ke ou pé twouvé diféran stil d'enstriman, tèlman mas sé biten an nou, ou pé twouvé diféran stil d'enstriman. Ou pé ka dakò. Rèv an mwen, an ka di'w li, nou ka di sa, jòdla, sonjé sa, kenpòt lè jou-la la, gadé dat-la. Rèv an mwen, sé ke nou pé rivé fè on sipèmaché yenki artizana Gwadloup. Antouka, boug an mwen, an pa manti ba'w, ou vwè sa frè-la sòti di la, sa pé ké on rèv. I ja ka fèt, sòf ke nou dwèt matéryalizé'y. Lè frè-la ka fè tou sa wouchach é ka prézanté adan ribrik a'y ki ta'y adan Dubplate, Vwè nou, nou menm an nou, i ka prézanté dòt frè. Jistèman, sé pou nou pé sa konsomé lokal. Nou pé konsomé entènasyonal, mé fò nou pansé a konsomé lokal. É byen souvan, yo ka di ke lokal chè. Mé si lokal chè, sé paske lokal ni kalité. Wi, ou di tout, wi. Donk, pwochèn fwa-la, nou ka wouvwè nou. Nou ka wouvwè nou trè byento. É an poko sav ka an ké mennen ba zòt, mé sé on biten ki ké pèmèt nou dè vwè nou, nou menm an nou. Souden, Dubplate. An Fawoni kou an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. An Fawoni kou an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Mi nou dè rètou toujou si Dubplate asi Kanal 10, èvè mòso frè-la, Billy Le Kid. Mé Billy, apa sa, ka ou ka fè? An Fawoni kou an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. An ka fè onlo biten. Ou ka fouté fè? Sé sa ou té kay di. Non, mé sé sa vré. Nou asi Kanal 10, sa sé on pawòl ki sòti Kanal 10, ou sav sa. Yes I, big up défen Ibo Simon, ou ja konnèt, rèspè. Si, mwen ka fè onlo biten, mé bon, fonksyon prensipal an mwen ke sé an ka mennen bis adan antrèpriz a bis Orange Guadeloupe. Vwala. É donk, an ka fè Pointe-à-Pitre, Saint-François, Saint-François, Pointe-à-Pitre. Mé jistèman, an ni lokazyon dè vwè a plizyè rèpriz ke ou ka fè dé pti tuto, dé vidéo pa rapò lè ou an travay a'w. An té vé sav jistèman, piske sé sa ke ou ka mèt an valè. É nou sav ke bis Gwadloup é èvè Air Dakar a'y, sa ni tout on istwa. Sa ni on istwa padavwa sé sa ki té ké pèmèt granparan nou, nou menm an nou déplasé. Èvè ke an ka twouvé métyé-lasa trè nòb. Mé jan-la ke vou ka fè'y la, a sèten moman, lè ou ka montré kontak rèlasyonèl-la ke ou ni èvè piblik-la, èvè pèp-la, an pé menm di piblik, paske piblik sé 500 moun, nou ka palé dè pèp-la. Ka sa ka évoké'w tou lé maten lè ou ka sòti, ou kontan, ou kontan pou ki biten, paske ou kay travay, ou kay vwè moun, ka sa ka rapòté'w métyé-lasa? Vrèman, vrèman, sé ékilib an mwen, sé ékilib an mwen. Bon, déja, adan tout travay, en, mé fò réyisi a mété pwoblèm a'w an pòt a travay a'w, ou suiv, é gadé on sèten rèspè pa rapò o moun ke ou ka kotwayé, kwa. Donk, sé vré ke sa pa évidan paske an Gwadloup, nou rèd. Nou rèd. Mé an ka fè le maximum paske sé on métyé ki, sé pa yenki kondui, kwa. Ou ni pèmi-la, mé ou ni on fòmasyon osi ki ka pèmèt vou dè jéré, on fòmasyon kalifyant, en, ki yo ka kriyé FIMO, ni FIMO vwayajè é ni FIMO transport de marchandises. É FIMO vwayajè, ou ka aprann a jéré anviwònman a'w, épi osi lé konfli. Lé konfli, lé zanboutéyaj, épi diféran biten. Sa ki fè ke pou mwen, sé on plézi paske mwen anté Air Dakar. Donk la, pou pé di ke 95 ou 80, menm 99 % a chofè bis-la jòdi-la fè Air Dakar. É sé vré ke sé on travay ou ka jwenn onlo moun, mé osi ou ka jwenn dé moun régilyèman, sétadi ke ou ni dé zabityé, ou ni dé moun ke ou ka vwè piti, é ki ou ka vwè dé moun ki ka chanjé lékòl. Épi tou lé jou, sé on sòt dè défi osi. Pou mwen, sé on défi, paske an ka désèvi on inivèsité, dé lisé, pratikman twa ou kat ékòl primè, dé kolèj. Donk, mwen an kontak avè le futur de la Guadeloupe, kwa. É donk, sa trè anrichisan, kwa. Mé jistèman, an ka rèbondi si sa. Kontak rèlasyonèl-la, ou ka di sa trè anrichisan. Alò, éfèktivman, vou ka fè pati dé léjann gwadloupéyèn, mé lè ou ka vwè jénès an nou aktyèlman, jistèman, pa rapò a, kijan ké pé di sa, pa rapò a koté pwòch la, paskè sa prèsk on fanmi. Lè an ka tann vou ka palé, ou ka di mwen kè ou ka vwè dé timoun ki té ka vin pran ka-w, ou ka vwè yo ka grandi, ou ka désèvi pa mal dè sèktè ou sèksyon, jistèman, ki afilyé a lékòl. Mé kijan, ki règa kè ou ni si jénès an nou? Paskè yo ka di kè jénès an nou mal élvé, jénès an nou si. Mé ki vou ki an kontak dirèk, palé mwen dè pèp-lasa, jistèman, touléjou. Non, é jénès an nou, jénès an nou pa mal élivé, en. Mwen, an pa enmé lè yo ka palé dè la jeunesse, tu vois. Lè ou vwè ou ka di la jeunesse, pou mwen, sa stigmatizan. Wè, sa stigmatizan, paskè tout jenn pa menm biten. Ou vwè, é ni dé jenn ki pé ni on sèten ézans pa rapò a sitiyasyon sosyal a fanmi a yo, é ki ni on apwòch dé zétid, ou menm dè fason d'abiyé a yo, ou ka santi kè sé dé timoun ki alèz é ki pétèt ni on objèktif an tèt a yo, ki gran bonè rèsèvwè on édikasyon ka di yo, bon, ou kay lékòl, mé sa sé on étap a vi a-w, donk yo ja konsantré si sa. Épi ou ni on dòt pati a la jénès ki pétèt, an ka jwenn dé jenn, an ka vwè si yo, pétèt yo pa ni limyè a kaz a yo. Ou konprann sa an vé di-w? Donk, ou pé pa di la jeunesse an gwo, paskè tout jenn pa ka viv menm biten-la, tout jenn pa ni menm nivo sosyal-la, é pa ni menm objèktif-la, ni dé timoun ka sibi lékòl, paskè fò yo ay lékòl, donk yo kay lékòl. Mé sé vré k'an majè pati, an ni on gran, on gran, on gran, gran admirasyon pou jénès Gwadloup, paskè la majè pati, on va dire, pratikman, wè, tout la, yo trè rèspèktyé pa rapò a travay-la, é pou mwen sé on plézi, lè ou vwè an ka éséyé jéré pa rapò o zanboutéyaj, pa rapò o débrousayaj, paskè ni défwa, ni dé komin, yo ka désidé débrousayé an menm tan. Donk, ou ni onlo anbich anlè biten-an, mé lè ou vwè ou rivé mennen sé timoun-la lékòl a lè, lè maten, pou mwen sé on gran satisfaksyon, paskè an sav kè sa ka mèt yo si on bon baz pou pasé jouné a yo, kwa. Donk, éfèktivman, sé sa ki bèl, é sé pou sa kè ribrik-lasa ka ègzisté, apa sa ka ou ka fè. Paskè, éfèktivman, nou konnèt artis-la, mé la nou ka vwè nonm-la, nou ka vwè nonm-la èvè tout nanm a-y. É ou vwè, ou di kè ou té èd a ka-w é ou rivé alè-la chofè a ka-w. Donk, ni on pwogrésyon ki fèt. Alò, on pwogrésyon, sé pa fòséman on asansyon sosyal, paskè èd a ka-w la osi enpòtan ki chofè-la. Mé éfèktivman, ni on fòm dè fyèté dè vwè kè, éfèktivman, ou pati dè èd a ka-w, èvè alè-la, ou ka kondui on ka. Wè. É an ka mennen ka, an ka mennen ka. Sé vré kè pasé dè èd a ka a chofè a ka an Gwadloup, sé, bon, sé té rèv an mwen. Mé sé vré kè mwen mennen bis an Frans, an réjyon parizyèn, à Trappes, dans les Yvelines. Sé on kartyé ki asé difisil dans le 78. É sé vré kè lè an viré Gwadloup, bon, an fè onlo biten, an fè mizik, an fè artizana, an travay lari pyétòn, an fè bijou. An tann vou té ka palé talè-la, sa touché mwen osi dè grenn atoloman, paskè yo ka fè farin osi avèk grenn atoloman, dè kalbas é dè tousa, sé dé matyè k'an travay. Mé sé vré k'an Gwadloup, on lè, lé chofè a kar, nou pé pa di kè yo pa té òganizé, mé c'était un petit peu la guéguerre, tu vois, entre les chauffeurs, tala vé pran kliyan a tala, ou ja konnèt kijan sa. An ka sonjé sa, an ka sonjé sa, byen, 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 byen. É sa, sé si Bastè, ou ka jwenn sa toujou. Bon, sé vré kè sa ka òganizé avè diféran antrépriz an Gwadloup. É sé vré kè mwen, an té ni, konésan karaktè an mwen, é konésan karaktè osi a nenpòt ki nonm, nenpòt ki Gwadloupéyen, sé vré kè an pa té ka vwè mwen té ka mennen kar Gwadloup, ou vwè, paskè sa té cho, kwa, sa té ka fini mal défwa, tu vois. Ében, jistèman, jistèman, ou ja pati an Frans, lè ou té pi jenn, ou viré, lavi pasé wo, ba, dè ba an wo, wo an ba, mé ka ki fè k'aktyèlman, paskè an sav kè ou ni on pakèt pèmi. An sav kè ou ni on pakèt pèmi, mé ka ki fè kè jistèman, ou ni konsta-lasa dè dantan, é sa pa anpéché'w aktyèlman, dakò, dè kontinyé adan larèl-la kè ou yé, mé an péyi a'w. Ka ki motivé'w pou sa? Mé fò'w twouvé plas a'w. Ou pé pa ka rèpwoché. Mwen fè le choix de viré Gwadloup. An rèpati de zéwo a on lo nivo. É an fè le choix de viré Gwadloup é de mèt mwen a sa an sa fè, de mété a dispozisyon a péyi an mwen, a jénès an mwen, a lantouraj an mwen, kwa. É sé on chwa pèsonèl, menm si an sav sa té ké rèd, menm si salè-la pli piti, menm si lavi-la chè, mé pou mwen, sé on obligasyon, kwa, de mèt mwen a sèvis a popilasyon an mwen é de, fò di osi ke ni on évolisyon pa rapò o transpò an Gwadloup, ke ni dé zantrépriz, souvan ni dé moun ka konprann ke, bon, antrèpriz-la an ka palé la, antrèpriz a bis oranj la, bon, mé sé on Gwadloupéyen ki an tèt a'y. Sé on Gwadloupéyen ki an tèt a'y. Ében, nonmen non a'y. Sé on Gwadloupéyen. Nonmen non a'y. Sé on Gwadloupéyen, sé misyé Lima. Donk, sé on Gwadloupéyen. Donk, sé vré ke le fait aussi de proposer à la population un ticket qui te permet, si tu as un accident, tu as le ticket, tu peux prouver que tu es à bord. C'est ton assurance. Sa enpòtan ke ou ka di sa. Wi. Sa enpòtan paske nou fè onlo bis mawon, fo pa manti. Mé wi. Hen, nou tout fè'y. Bon, hen, vwala. Ni preskripsyon. Mé éfèktivman, avè le recul, mwen menm pa té ka réyalizé ke tiké-la, jistèman, wi, ben, sé garanti a'w. Sé garanti a'w. Vwala, éfèktivman. Si on aksidan fèt, si on biten rivé'w, si chivi a'w tòd, ou ka désann obò bis-la, ou ni laprèv ke ou té obò bis-la tèl lè, maké lè-la ou péyé tiké a'w, ni on kòd bar, ni tout biten. Nou ni dé kontwolè aprézan ki ka vin kontwolé. Nou ni des heures fixes de départ, des heures d'arrivée, bon, ça c'est aléatoire, bien sûr. C'est aléatoire. On va dire que ça s'améliore. Ça s'améliore, ça s'améliore. Donk, ni on pwogrésyon, é bon, sa pousé mwen a rètounen dèyè pèmi, é dèyè FIMO-la, é dè angajé mwen ankò adan sa. Épi osi, sa, ou ka twouvé plas a'w, ou ka twouvé wòl a'w, ou ka twouvé fonksyon a'w dan lasosyété. Épi sa ka pèmèt mwen o nivo finansyé osi dè envèsti si dòt biten kòm lafoto, lavidéo, dòt pasyon ke an ni, kwa. Ében, jistèman, ka rété nou tibwen sègonn. An sav ke ou monté on télé, ou ka kriyé sa Bar TV. Non, sé Bar TV, wi. Èspliké nou konsèp a télé-lasa. Ben, Bar TV, sé on konsèp ke mwen envanté, dimwen ke nou envanté an fanmi, sé mwen avè Maya. Big up. Big up Maya. C'est ma moitié. Ou té di ou ému. Wi, wi, wi. Non, mé ou sav, an ni, sa biza paske, bon, vwala, sé pa lè kan an douvan kaméra ou biten, mé an toujou ni on ti biten. É an plis de sa, de parler de ma moitié, c'est toujours émouvant paske i ka pousé mwen vers le haut, é sé enpòtan a di. Donk, li avè mwen, avè'y, adan on sitiyasyon ou té ni onlo enjistis, nou ké di, nou ké palé an gwo. Comprendra qui pourra. Comprendra qui pourra. Té ni onlo enjistis lé dé, twa dènyé lanné-la. Wè, souden. Souden, ni onlo afè ki fèt. É donk, nou, nou té vé ni on lucarne sur le net, où lé moun pé vin èksprimé yo, ou pé vin di, ou fanmi a lé moun ki té jistèman douvan enjistis a la colonisation, on va dire, ki pé vin èksprimé yo san baryè de quoi que ce soit. É pé ban nou nouvèl osi, pou lé zavoka pé vin palé, pou moun pé ni on dòt son klòch a sa yo ka tann dan lé média mainstream, dan lé média lambda, kwa. Donk nou kréyé sa, é osi on koté kiltirèl osi, sétadi ke lé moun ki ni lé zévènman, yo pé voyé lé zévènman ban mwen, épi nou ka fè touné. Antouka, mwen, an pa manti ba'w, sa bèl a tann, paske jistèman, chèn-la ke nou si la, sé travay a'y a la baz. É si éfèktivman, chak moun pé fè ta'y dè koté a'y, tout an gadan on sèten baz idantitè an nou, sa té sipè. Dèmen maten, ou kapab travay Kanal 10, Kanal 10 kapab travay èvè'w, é sé sa ki bèl. Wi, si Kanal 10 pé ban nou on ti ribrik, Maya ka prézanté ti ribrik-la, ében, ou sav on biten, sa posib, sa kon tib. Mé wi. Sa ka toujou ka pati si on déli, mé wi, mé sa ka fini avè plen milyon. Ou ja konnèt. Antouka, jistèman, sé sa ke nou kay fè la aktyèlman. Nou kay pasé an Overground Yard la. Overground Yard la ka pèmèt jistèman Billy Le Kid dè montré ki moun i yé é ka i ka di atravè sa i ka pansé. Overground Yard, Dubplate si Kanal 10. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, ès ou tchèk? Ében vwala, nou adan Overground Yard. Ki di Overground Yard ka di dènyé pati a émisyon-la, mé sé yonn adan sé méyè-la osi, antouka ban mwen. Misyé Manora, alò, sa ka fè on ti moman kè ou koumansé fè dubplate, kijan ou ka twouvé'y? Ében, i bon menm, en. I bon? Ben wi. Trankilman, pozéman. Pozéman, trankilman. Ou ka di mwen sa pou pa pèd travay-la, ou sé paskè sé vré? Sé paskè sé vré, ti man. Ah, ben dakò, préféré sa, boug an mwen. Yes I, Billy. Kijan, Billy? Trankilman, pozéman. Misyé Mèt a Mannyòk. Yes. Selecta Anderson, forever Overground, misyé. An ka lésé'w èvè on kolèg a'w, on zanmi a'w, on fanmi, on léjann gwadloupéyèn, Bélé le Kid. Hey, Selecta, give me another punani riddim, please. Choo choo. Hey, a big up respect to sista ka rèspèkté kò yo. On fire, sitou rat ka maché a kat pat, douvan nonm a kat kat. Choo choo. Ében non. Lad. A misyé rat a kat kat ka maché a kat pat, douvan nonm a kat kat, nonm a kat kat. Eh, eh, rat a kat kat ka maché a kat pat, douvan nonm a kat kat, nonm a kat kat. Mwen di'w sé on bèl ti fanm, mé lèspri a'y ka chapé, dépi jwenn on kat kat, i ka mété kap. Eh, sé on bèl ti fanm, mé lèspri a'y ka chapé, dépi jwenn on kat kat. Woy, bon di'w sa i enmé, sé loto ki klimatizé. Sa i enmé, sé jan ki pipé sa sizé. Bon di'w sa i enmé, sé lè vwè lè kat jant kromé. Sa i enmé, sé lè dirèksyon asisté. A misyé rat a kat kat ka maché. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Paskè sa ou vwè, sa ki ka fèt la, sé konsidiré sé on live sound system. Selecta Anderson, o platin, ka sélèkté ba Billy le Kid. Mi sé sa konsèp a sound system, mi sé sa ki on klasik, an té oblijé pull up sa. Riddim up. Choo choo! Non, nou pa ni playback, en. Nou an live. I big up my selector. And again. Choo choo! I big up Canal 10, big up Dubplate, big up Zebris, big up Maya. My selector, Overground we say. Douvan ladann sa, li doubout ka véyé. Ki mannyè sé boug-la ka vin pou débaké. Si vwè sé on grenad, ti fanm-la pa ka gadé. Mé si sé on kat kat, ou pé sèten ka flaché. Apré sa, dan ladann sa, li ja paré pou i rantré. É pandan tout laswaré, i ka touné, ka viré alantou a nonm-la pou pé fè kò'y rimaké. Lè boug-la rimaké, i ka mandé dansé. É pandan tout laswaré, yo ka wayné, wayné. Give me now. Asi raga, ti fanm-la ka wayné, wayné. Asi zouk love, ti fanm-la ka wayné, wayné. Asi salsa, ti fanm-la ka wayné, wayné. Lè 5 è maten rivé, sé la i ka mandé. Je n'ai pas de voiture, est-ce que tu peux me ramener? Lè 5 è maten rivé, sé la i ka mandé. Je n'ai pas de voiture. Oh, rat a kat kat ka maché a kat pat, douvan nonm a kat kat. Eh, nonm a kat kat. Watch me. Rat a kat kat ka maché a kat. Selecta, lésé touné. Yo ka mété tay bas pou yo montré yo ja ni pwèl. Didan tèt a yo ni sa ki pa ni on pwèl, wèl. Yo ka fè kòm kwè si katalòg kwèl. Jwé lé réyèl, mé yo toujou pisèl. Yo ka mété tay bas pou yo montré yo ja ni pwèl. Didan tèt a yo ni sa ki pa ni on pwèl, wèl. Yo ka fè kòm kwè si katalòg kwèl. Jwé lé réyèl, jwé lo. Tout gal sé gal é tout gal bizwen on mal, mé ni dé gal ki spésyal é ki bizwen plizyè mal. On mal brital, on mal santimantal, yonn pou mennen McDonald, yonn pou mennen kat étwal. Monté Peti Kanal ou ké jwenn Marie Chantal. Tala menm sé on expert de la caresse buccale. Lè vwè i pran'w an men, sé pou fè'w la total, paskè ladan la pipé, la fimé. Tala di mwen klitoridyèn, tala di mwen i vajinal. Sa menm dépi li menm i fouté pa mal. Épi manman, papa, koti Jézi an bokal. Anvoyé on vidéo, té ka soté si yonn, dé, twa. Mété tay bas pou yo montré yo ja ni pwèl. Didan tèt a yo ni sa ki pa ni on pwèl, wèl. Yo ka fè kòm kwè si katalòg kwèl. Jwé lé réyèl, mé yo toujou pisèl. Mété tay bas pou yo montré yo ja ni. Didan tèt a yo ni sa ki pa ni on pwèl. Yo ka fè kòm kwè si katalòg kwèl. My Lord. Yes I, lafanmi. Big up, respect. So, dézyèm-la, man ké dédikasé pou lafanmi a Charles-Henri Salin. Épi man ké dédikasé osi pou fanmi a Clodo. Zòt ja konnèt. Paskè la nou tou pré dat anivèsè a mò a gran nonm-la. Alò, big fòs pou fanmi a Clodo. Nou ka mandé jistis pou Clodo. Selecta Anderson, Ladjé. Tchoutchou. Tous les quartiers, tous les cités, Mortenol, Lakwa, Bwasa. Tchè, les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire, et de l'humanité, nous ne voulons plus être les bâtards. Les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire. Et que tu viennes des beaux quartiers, ou bien que tu viennes du ghetto, que tu viennes de Boissard ou même de Soweto, tu ne seras pas jugé par la couleur de ta peau, car il paraît que sur la terre, tous les hommes sont égaux, gars, tous égaux en droit, mais ceux qui écrivent ces lois sponsorisent des coups d'État, du Rwanda jusqu'à l'Angola. La race noire est décimée aux quatre coins du tiers-monde. Derrière chaque dictateur se cache la bête immonde. Ils déguisent leurs marionnettes en militaires, ouais, pour s'accaparer les terres et leurs richesses pétrolifères. Ils veulent tous de l'Afrique, mais sans les Africains, et tous de la Guadeloupe, mais sans les Guadeloupéens, mais toutes ces îles des tropiques où ils se font tout ce fric. Mais quand les négros revendiquent, c'est à coups de matraque qu'on mate les macaques, font usage de la violence pour se battre contre la violence. Mais tout ceci n'a aucun sens. Ce sont les forces de l'ordre qui organisent le désordre pour maintenir en place leur putain de joug colonialiste et pour défendre les intérêts de leur système capitaliste. Mais les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire, de l'humanité, nous ne voulons plus être les bâtards. Nous ne voulons plus être les bâtards. Aux États-Unis, il y a plus de négros dans les pénitenciers que de négros assis sur les bancs de l'université. Et beaucoup attendent leur tour dans les couloirs de la mort. Ils exécutent à tour de bras, encore et puis encore, perdus entre l'Afrique qui ne nous a pas vus naître et la race dite supérieure qui voudrait nous voir disparaître. On paye le prix de notre liberté et voici les conséquences. Beaucoup trop de mes frères servent de gibier de potence, mais auras-tu la chance d'avoir accès aux connaissances ? Combien de négros sont tombés pour que le noir ait le droit, ouais, le droit de savoir, savoir son histoire. Le savoir est une arme, garçon, elle te donne le pouvoir de briser ces chaînes que tu traînes et qui te freinent et qui t'entraînent dans un domaine où la violence est reine. Dans les cités de béton, je vois des apprentis gangsters. Ils ont tous un revolver, aucun ne veut un dictionnaire. Quand un frère tue un frère, cela arrange bien leurs affaires. Ils font circuler la came et puis circuler les flingues. Certains vendent leur âme et d'autres deviennent dingues. Il n'y a qu'un pas du petit larcin au gros braquage. Tuer pour ne pas mourir et cela finit en carnage. Ou bien derrière les barreaux de Basse-Terre à Baie-Mahault. Pour tous les fils de négros, je dédicace ces quelques mots. Les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire, de l'humanité, nous ne voulons plus être les bâtards. Nous ne voulons plus être les bâtards. Ils ont parqué les Indiens comme des bêtes en Amérique, assassiné les Caraïbes comme des chiens sous les tropiques. Ouais, je sais, tu vas me dire qu'il ne faut pas vivre dans le passé, mais le présent, le résultat de quatre siècles d'esclavage. Mes ancêtres sont arrivés, pieds et poings liés, complètement déracinés, sans famille, sans identité. Ils ont violé les négresses, mis les négros au travail pour faire tourner leur business. Et sur les pleurs et les souffrances d'une nation en détresse, agrandi leur commerce. L'abolition de l'esclavage n'est qu'un mensonge de plus. Tu resteras toujours un négro, même si tu vis dans le luxe. Mais comment faire pour rester fier d'appartenir à cette race ? Se battre pour ses droits, garçon, se battre pour sa place. Mais le temps passe et laisse des traces indélébiles que même les années en prison que Mandela a passées jusqu'à la fin des temps ne seront jamais effacées, car l'apartheid sévit encore et le FN est en son règne. Par les discriminations, par la violence et par la haine, ils n'ont plus de cagoule, mais font partie du Ku Klux Klan et sévissent en coulisses sous les yeux du Vatican. Mais les crimes contre la nation noire sont sortis de leur mémoire. Ils veulent nous mettre à l'écart comme un peuple qui n'a pas d'histoire. Si nos ancêtres, les Africains, n'ont pas eu d'échappatoire, de l'humanité, nous ne voulons plus être les bâtards. Nous ne voulons plus être les bâtards. Big up Canal 10. Big up Zebris Tell Them. Big up Selecta Anderson. Bow, bow. Nyek, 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 nyek. Tchou, tchou. Antouka, sé té Tann pou konprann, konprann pou tann, sé té dubplate a misyé Billy Le Kid. Èvè nou pa kay palé twòp, nou kay montré jis sa. Mi sa nou yé. Kanal 10 dubplate. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk.